Jika berbaik kepada manusia, seorang kerap mengharapkan adanya balasan. Allah mengajarkan manusia melalui kucing bagaimana rasanya memberi dengan penuh keikhlasan tanpa mengharap balasan. Allah sudah memberitahu apabila tidak memberi makanan kepada kucing itu, sesungguhnya kita sedang menolak rezeki yang akan Allah berikan kepada kita. Itu makanannya tadi itu. Pus. Pus. Kucing tamu nanti dibuang kucing kelas. Kucing tamburan dia. Bersihin mukanya tuh. Bersihin mukanya tuh. Itu biasa. Terus di mana sih tadi? Oh, ini sih jamburan. Ini. Samping. Ini sini. Paus. Oh, kayak nganu udah baca cacing gitu. Ada gue. Oh, kata kecil-kecil banget deh. Weh, tambah jadi 4 deh. Jadi 5. Itu dimasukkan, Bu. Wah, ini tuh gali yang dalam berarti sama tuh. Itu loh. Makanannya tadi itu. Oh, ini. Itu yang kecil tuh pasang sini, Bu, berarti ini. Oh, lah. Ya makan yuk. Udah ya, tidur ya. Habis ini kita minum susu. Sebenarnya diamankan dulu, guys. Oke. Kita. Udah. Itu yang putih polos, gue. Sehat ya. Coba dicek.
Kayak sih ya. Ngikut ya. Sampai sini. Oh. Satu juga. Ya sana. Jangan ke sini. Bener kan malam nggak apa-apa Bu main. Dan lihat juga, ini kamera ini nggak kelihatan ya. Bus. Di situ juga ada, Bu. Mana sih? Mana, Bu? Gampang, Bu. Coba turun. Alah, dari sana. Bisa. Dulu sering yang ada ranjau. Ini bau-bauan nyemplung kali. Oh, dalam ternyata. Ada gitu. Keling-keling. Ada gitu. Sini keling kok. Ya, Bos. Sini. Ada lagi loh. Bos. Ya ada ini Pak. Coba dilihat di sebelah sana. Ada ya Bu? Jangan tahu. Bos. Siapa? Bos. Sebenarnya saya. Biasa ada ini tahu gue. Jauh nih pe. Oh lanang nih. Ada Bu. Lucu banget. Ya kan. Ini tak tani kancaku semua. Angel ini. Sing abu-abu, Mas. Kan ibuke golek sing abu-abu. Tapi nek ana ibuke, wah, nyamari, Mas.
Hari ini 3 kucing guys. Kemarin 2 kucing, hari ini 3 kucing yang saya kuburkan dari ini kucing dari pasar ya. Bayangin tiap hari saya ngubur 2 sampai 6 ekor. Nih ada yang membusuk. Ini sampai membusuk. Ini bau banget ya. Jadi buat teman-teman semoga banyak yang turun di areanya masing-masing, menolong dan berbagi di tempat sampah pasar dan lain-lain ya, karena di luar sana tuh banyak kucing yang membutuhkan pertolongan. Ini sudah banyak bang. Kenapa ini enggak saya kasih kain, karena lebih cepat pembusukannya di dalam tanah. Kalau pakai kain itu lebih lama ya, sedangkan tanah ini nanti kami pakai lagi untuk ngubur yang lain juga. Bayangkan tiap hari ngubur 2 sampai 6 ekor. Kalau sebulan itu berapa kucing yang sudah meninggal dari pasar dan tempat sampah guys. Ini kalau saya pakai ini ya, saya tutupin pakai daun agar mengurangi bau busuk. Jadi sampai sini ya, intinya semoga makin banyak teman-teman yang mulai turun di areanya masing-masing, menolong dan berbagi sebisanya. Di pandemi seperti ini tuh kucing juga susah mencari makan ya, karena banyak warung-warung yang sudah tutup karena peraturan pemerintah seperti PPKM dan lain-lain ya. Jadi pedagang pun susah berjualan dan mereka susah makan atau mencari makan sisa-sisanya dari semua pedagang. Jadi ya banyak yang kelaparan juga. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan share channel Banyak Semarang.